poinam pasal tharwal mi zan hi vel tan let le te chuan khothim hnuaya an naw pakhat chunga thil thleng chu an hlau ru riau maya heti an hlo ruk riau na chan hi thil dang ni lovin lusei ho an liam tika an ni khan he naw an ron ral ka fu nge nia an ngai na hian thalka an thiam mange ti ngai tu na asim sak ani bera tunang huna kham hnuaya khan thui tak anin man to awang khan an ron che man ni nge ya lang hi an hlo ruk pha riawa ma se an pasal tha kho zual te eroin tol pha an tum lo leya abikin keidu mate lingale vom khu pate nierlu male chun khu pate phei chu an tangru hru maya ai bunate chokate hola anin ro sangil ngel maya an naw ruang an lak chu nu kham chung an kai pui lai te hian ral rel dan tur an jong zui ngat maya an naw te ho an fui na thu hlala aro rum to leya tun truma lu seiral an lo chan fu nen an let na lama an ma ni jok an che sual ma satatlat hi an paidam theilova reilova an buk tual an thlenga heta hian mei pui an se hlu hnuwa an nawa rong hi an enfi azuita a heti ani liam na lai vel an en lai hian chawhno kapo sir khata ami tha ngei ruang en hian a ding ran maya he pa zak ding lam hi a thing zum ton man nge ya avom na lama khan alo ko pam maya ma se he a hliam thlak na hnu hi tu te ma hian ama hriam thlak na hnu aniang ti hi an ring thiam lovin a hria atlak na lama hian ataksa mundanga la hliam thuk tak tak atama wangin chawhno ka hi a him takhiawa aruang la hi an lipse hne hlea he mi hnu hian aluvun chu an hle hnuwa an ho tu te chuan ral an rel zui le ta a heta an rel dana chuan an buk chan khan hi mi somthumin vengsela adang zongin trio kam chu zuklu thlen tur ti te trio kam ngopui thim china chuan buk sual le ni sela chuta chuan mi dang te chu ding zui se ti te chu ania he an rel dan hi a fu don hlein alanga hetia thuang hnia buk suala an ven chil hi zongin an tan lu seiral a hu hawarn lut huk tur te hi an hup ne zual dona hriatna an neya heti an rotna chanla thil langsa ania khan puya hin lu seiral kha hu hovin an ron lut dona an hriat to wangin hei hi an du dan chi ani poi pasal thabuluk zz keidumale chun khu pate chuan an thien te chu an ron enkul rula chuta avai bel don se rupa chuan lu seiral kan lo chan dan hi kan thlak thuai angai ni an ni khan khu an ron chuan ma sa ti la a hriata kan khu riang kaya an ron nei ma a helaya kan lo lambun kha zong atla ka rol via ve maro chu khan pui hi an thre chiang tok ti alanga kan heti ta ka hi chuan chhun jan zoma kan lo chan angai ta ani trio kam hnaya chu thlak thuai kan ngain alanga khan hi an ron kai le tika kan le don ani ti in keiduma chuan thinrim khur dur to chungin aral rel dan aron soita a heti lai hian lingate vom khu pale niar lu male ai bona te hola an lo in pedru rum ul to hloma helaya hian lu sei ho khan an ron bum man tre pawang khan an tan chan khan hi an son ma le hret thi anga yang ti thu te hi an ron sei ve boka chawhno ka ero angoi ro renga triau lui naya an juk chan na lai an thlak chuan atan po che zui hi a ol donin a hria ma se achipui lu sei ho te khan triau kam an lu to ti hi an ron hrelo ani zongin an tan hlo om don hlein a hria hei wang hian chawhno ka tan apu te ho juk po dan hi ngai tu angai don ta ani thim atrina ko engin an omna lai ngo puikar aron bo tanta a hetia ko a en tran lai hian pasal tha kho zual mi pasari te hian an naw te hi rang taka tu thuan rel turin an hrilta a heti an boi lai hian chawhno ka point trio kama achet lak zui dan tur angai tu ro rowa ma se heta achet dan tur ai hian apu te ho hna khan trio hnaya an ni poi ho te hi an tladon ti hi hril masak phot adu ta hleya heti lai hian an ni pasal tha pasari te la hian no pui dong to kopa mi ro rum chawhno ka hi an beron te fo lo theilova an ni ho hian an na wa hi an ring tok bok nen akum phu lova hoi sen na hian pasal tha ani na alanem ngit ani aral rel la arin tlaka ani hian kan che zui dan tura po ral rel wal asui thiam nge yang le
trio kam thim china po ani hi kan matonga omsela ache dan thlopian anunga tlangwa te chuan hriam la ro se tin keiduma bok chuan anlal fapa te pathumin an hrilok angin chawno ka chural matonga a om theinan rotna in thup taksi aron seile ta a heti lai hian anlal fapa te pathum ral phungale cheuma ngale che kola tela in an en tlareng ti hi chawno ka hian a hreveka mase a ute unaw thum hian in thup takin an ron nain an betam lo leya heti kara hian fuina thu ero an hril ngun leya heti in thupa zela ama ngai ang taka an lan tlatawang hian chawno ka tan in ven angai na hun athleng tak meu to ani an hautu te thure angin poi pasal tharol te chuan ma taka tuk thuan an bara an han kham fel hian ni po ala chuak lova heti chung hian man mo in kan che tanga ye trio kam theise kona khuan lut thlata ilangin khulai khu khan puin aron po na lai ani awangin kan ha kan zo hle angai ani khulai ram khu kan tan chet fu theina nin alanga anni lu seiral te hian khan khu an rom nei to tila tu pa tan hai chi la vani su khai tin ai buana chuan theise kon ram zau tak chu juk chana chulaya chuan hak zo hle atul tak tlat thu te chu aron soinon le ta a he min hu hian an buk lo en kol tu tur mi som thum vel an ruat nuwa an liam duaka heti trio zuk nei an tum to wang hian lu sei ho te tan la chet sual a oldon ta hle maya ramchin ron thlir tu ngur hle te ho la khan chunglam ngot hi an la ron tin zon le ang ti hi thil langsa ania ei wang hian an tran mun an son tur hi chawno katan apu te ho chet sual theina hi aven le angai don ta ani chama hun chung an la kal lo de wang tia trio kam theise kon chu an thlenga helai khan an lu lai hian zan lama ron kai ngur hle te ho nu ma po kha an zuk mu ta chia ei takhi poi pasal tha pasari teral rel funa ai hi ani donin alanga an lal fapa te pathum lain chawno karal rel kha chu an ma ani thu po azom lo ngat kha an tumsa awangin tuna nge chawno karal rel chu an phet dang lam tarenga man mo in khan chan khan zong zong theise kon ngo pui chung khan thrang thrang kotlu atep na tura tan chuan khan thrang thranga chan khan an han rema etiam ani chan khan tur an zon kual sup sup lai hian buk lam tuk pol mi somni bor vel te po an phe boi leya chawno ka po achan khan rem turin cholam hreta adu hun huna aput bo theina lai tur ngai tu tel ranin atei kul thuak renga atlang puin an ho tu ten an rot angin an chan khan theu hi pen som thum vel dan zela inkar lata lungle thingbul birulaya te a then te chu thing tu luang noya be chan nei tein anin rem khau ta leya chawno ka eroin khan sir an ron lut tur hi helama kalo veng ange khan lai hi chu an ron nor huna an lang chiang dona sira an petek bo tur ven pa hi a tha ome ti in khan pui tak tak atanga sir lam deuh hreta chuan phai pheng bukara tran hun arem ve khi awa mase he mini chun lam le tlai lam thleng hian lu seiral ho hi an ron in lan ta ho lova anni lu sei pasal tha te hi pasal tha chal shum le pa howa ron thok anni tho awangin poi ho te hian an bum ol sam kherin arin om lo reng ani khotlai thim rui thlengin poi pasal tha te chu an tom biru hleya mase soita kangin lu seiral ho chuan trio po chu an ron kan du mi alo maya heti chung hian khu athim felma chuan poi ho te hi mani chan bu ka an la tom pil thiapa khu athim chian nuwa ero an jan ri barna lam tura tuna an tomna atanga lo fing dona la an bu ka chuan an ho ta hloma heti an ho fai tuk lai hian chan ho ka po an nung pola an ral chan lu sei ho te ron lu khan tur om ang en chuan lamin aron toi hreta ani hian awafin tak pasal tha ai bu na chu biin ko hi chuan pa a khan hi ron chin that le zong anga ye trio lui nai lai vel te khu ka juk chin anga tlak lama tangin buk chu karon kai ange tia acha nuwa ama chuan trio dai dul juk po theina lama chuan alut thlata a pasal tha ai bu na hi an zui veya an pania lu seiral ho zo khan tur om ang juk en hi adu hleya ma se aril atram to bok nen chawno ka tron la aphak dona arin lo awangin an buk lama akir santa a chawno ka lut thlata hian mitangin an mu lo nan tlak lamual azo nuwa chaklama akol thuaya heta tang hian trio lui tui tlaka
alun koina laya daidula azuk thleng thlata a relo te a triau lui chu olsam te in adai kaya chuta tang chuan apu te ho in khurna lai om zong chuan chak takin ra le lama chuan atlan kual ta thui thuaya chalno ka chuan atum khatnan an nam lu seram chin triau ral akaya hetia zana zana akai rum chanla ami tenge chan adu na awang hi ania mase apu te ho hi an ron nai to hlein a hriat nen azuk mu tamai bik tlat lo maya heti anni ho an ron lan mai bik lo awang hian apu te ho hi an tol ve le hlek emotin aman mo ta leya mase chak taka tlan titia anni ho azon lai hian tlak lam hreta eng thom emo a han hreta a he thom a hriat rual hian keite ang maya thom dimin abula thingtlukara chuan rang takin azuang kai tanala hetia chunglama akai lai hian athalngul po ruai du lovin athing tang zum ton nge mai kha aphoi zui zawa athom chan hi sapui emo ani thei awangin ain veng nga leya maseri alo chan ma chuan ngopui nuai thla eng thlara chuan mi somdon lo lang thot hi a han muwa chu vele an mel en chin tum chuan a hanin soi rem hreta heti a han en chin thei lai hian atira achi te zinga mi amu pakhat kha alo tel ve lawa heti ami hria chin te amu ta ka hi chuan alu sei tong thiam chun mang chuan keima chalno ka tin hui phunin azuk beta a chu vele anni ho chu an ding nga thapa heti an din vele hian a omna hi ron chin tumin fim khurzetin an ron ve pheita a anni an ron thlen hian chalno ka po achuk thuaya anni nen hian in be thei lutuk lo ma se an thisena anin zum na hian an chezia ain thurul tir ta hleya engsoi lovin an buk lama lusei tlangwal te nen chuan an liam diaka an buk hi chalno ka hian alova nei to hle awangin an thleng chu ani tamaya heti ani aron thleng hi chalburate pa fazale ral thangate an hotu te loma chuan atla hleya chalbur hian poi tong nge in an ral rel dan te chu alo hril zui ta sot sota mase atum angin thil akal lo ti hi chalno ka hian apu chalbur hne na hian a hril ngal thuaya atira khan pui ep khama in khur tu tia arot na chu poi ho te chuan apu fa tele pasal tha te ngei nen an zom tak lo thu te anni a u te pathum hian an pa laka tlak lum an du na awangin amaral rel ngei hi an phe son zel to zi te chu asoita a chalbura chuan atupa chu mei eng che thlar enga chuan a han bi zui rana ipa te horon kai kha an ron thi fai phir teuhle ani taite maro chu poi ho te khan enge an hriat ni ti turin thokle khata an let san diak ani oma khati ni lo sela jong an ni khan ipa te ho kha triau luya khan an ron phange ome a han ti sapa chalno ka chuan apu thu sei omji a chuan chet a thona khan kauri alo tu hle ti hi aman nga chata ma se mani in soi luchi ani lo awangin tu emo atha awanga anni poi ho kha let le ta anni thu hi chu apu hne na hian a hril du lem lova chu zong ai chuan triau hrula apu te hovin an ron tin zon lai nge theise kon khuap phui vekin an ron son nai ti thu mol hi apu te pani ral thangale chalburate hi a hril ngun leya anni ba ka hian apa te pani ngur hle le ral to na te po an che thole hunatan film khur hle se adu thu a hril le ta ani chalno ka chuan midang te chu en kanin apu te pani bok chu a han mel ton le zo zowa tuna jong kapu fa te hian minrin hlena an nei lian to hle ti ka chiang ani ati sap nuwa ama ngei po hi ani na ain lan nei to thu asoita a ma se chalno ka hian anam puilu seimi apu te ho hi ron po le ngal ruak ero atum lo thu te poiram chu a hria chin ram deuh vek ani awangin ama nge ya chet lak pa an kong tur lo sa kuak sak zel atum thu te chu a sei le ta a he a rel dan meu hi zong apu chalbur le ral thanga te ril rem zong tak alo ni le chia heta chi hian injinga chet lari lo maila keimin hria than theinan hei hi kamang do ne kapu ati nuwa akhel sira apu la che phungan apek dar tuak te lian jok in khai zan chu akok tawa maya chuta meu phei chuan chal hrum hlepamak ti boxi alom boxi chu anui tawar war maya ral thang lain an tupa chu en run pa chuan akhai a iral rel dan te kher chu aro pui kati mange kati taite
in ral nor na kara zong in haipal hi a hlo om hle renga maro chu hei he idar tu khen i om na chin la min hril zel theina na iral relwal ro mandan hi zong afin thlak chung chuang e kati ti le puak tumaron ko chu arul ta thuaka chuta meu zong an sira an chin ngai changa lo om an naw te nui chu azatlang le ta hlea ma se anom na mun hi nui rik ngam na mun tur ani lo awangin biang na ur khopin anin sangping hi ani to maya chano kala in apural thanga mui ser hek ong pum mai chu akhosa ji anen chuan in me ati ve hle nge ni nulate ta na tor har tok chawin anui vele sak thina heti apuin achai lai lai hian chal shum hle pameula alo che ve phat maya ma se hun an ren bok nen kale thuai anga ye kapu kan poi rul te chuan min bi zui hi ka hlau ve tari ve ati nuwa chawno ka chu alet ve le ta a heti ani aliam le lai hian chal bur poin an che dan tur arel ngal zunga an vai hian an vatlak lu tum na laya poi ho an loin khur ta si hian film khur angai zi a riat non tir on tamaya atira la theise kon hi ron kaya in khur zui an tum na lai nge kha ani chia ma se atupain helaya poi ho anin khur ta ti aron sil tak si awang hian cheka an loin barlum phir trep mai alonia heti ani to awang hian trio po theise kon zon lo laya tuna an omna tanga khochak loya kai tur ti hi arel zui dan ania ma se helama hian daidul a om lo awangin an film khur hle zong angai vi awang le chalbura chuan atupa chuan trio kaya ral le lam kai lo se adu ti a hretoa heti ani chuan chaklam ba khi an tan kai na rem a om lo ti chu a soinon le ta a aral rel ang hian ral thanga le ching to la le pasal thadang te point chaklam kai chho thuai chu an du thu an ron soita a chalbura tum dan taka phei chuan chaklam atang hian theise ngo pui hi aril lam atanga le lu thlak hi ania heti hian an ni poi rul te hi an mani khuwa riang kai khan ep atangin chiaw lampanin an le hul thla thei don ta a ma se an tam hle ti hi changno ka khan a rilawangin an film khur top angai ti ero asaingun hlea he aral rel mangzel hian chaklama an son chhota a hetia trio kam lu seiram lama an kaina turpana khocha khoi zara an kallai hian an vai hian an tha atho hlea an hual fu phat chuan trio lui pui lama poi ho hi an hual bet thlatlat theidonin an ria an tum angein khochak loya trio luan koi rui na lai chu zan lai pel to an thlenga helai a hian reivak lo an chol nuwa trio lui li pui thuk lo laya har salutuk lovin an kai theita a ma se soi to angin helai hi khan zo ngai anilova ma se helai hi tu tema in khan an zo ngai anilova he wang hian akai na lai la apik hle awangin an che chak tok lo hlea heti chung hian pasal tha chalbur le ral thanga teral rel noya an kal zel awangin khowartika chuan an lut ril ta hlea an thlen china poi hovin kham chunga an lo chan na lai kha an pel chho dai to niin an hreboka heti hian an noya theise kona poi ho in hotbook lui to te chu an zukle hul thla thei don ta ani chawno ka chuan an hotu te thula kol dan chu achik to hlea tuna hian an hoi hera hian ama hi an ring hlel tan to ti hi amu phak ve khiau to hei hi arin hlel na chan la thil dang anilova kham noya amitha thiela ruang bula an khom lui lai khan thiela vom nana a man a thing sui zum ton tla hi a ural phung nge hian a charu zau tlat maya hei hian awan nein a chefu vek seng bik to lo ti a riat tir to ma se a u te hole an hotu te hian alanga ama hi an ve thung lo nin a ria an tongka le an biak ron dana la an khosa zia an ti danglam du hlek lova ma se he an khosak dana wang hian ngai thatakin chalno ka hi om lo ti ila asul kher om love ko awar rui to wangin poi rul te chu anin ching sa sunga tuna hian an hotu te rotna angin an thlang ruam le trio khan vela zukin semdar thlak hi an tum dan ania reivak lawa tuk thuan po an peya heti anin pei ut nu hian khaile luseimi te chu kha chen kan ral nor an lo ni kum kho a tuna la kan rama ngei minron eplet ngam to awangin keima poi thi sen rin in tingat ngam te tan jong tol athiang to love
kan tlak lu na thei se kon hi kan pel anga vo in zong ni lengin zan lama kan chet mun tur en felin kan wak don ani an ni lu sei mi te chuan khan pui hlir khu an ron tin zon dona kan ral ven na masa te hi kan son anga triau lui khu hnai zoka khan pui ep zong hian kan zuk chang don ani tin pasal tha chhun khu pa chuan an ral rel top na chu aron sei le ta a heti anin an dan tur a soi nu hian triau kama chuan ni tampo ven mun nget atana man thei tur mani tomnam hun tur theu zuk zon tur ti te chu niar lu ma te ho chuan an ron sei le a hemi nu hian an hnoi lama theise kon hnuai thla a khan bel ber zona chuan an lut thlata ani buk lam sual tu te point triau naya buk thar an ron sual nan to ti hriin poi rol te chuan triau dai dul naya khan zong zong chu an khar pui vek to tuna hian khuwa atlai lam to an mani ven mun tur thewa helai ram vel hi an tom chil vek to azan masa an ven mun ain tuna an lu le na lai hi a khan zual veng vong lea an vain mi zani don te hian triau dung tlon lo fing thum don a thuya khan zong zong hi an chang chho zui maya an relok angin hemit lai hian an chofun sa ken te in zanria po buka an eilova hetia mani ven huna mani chofun theu an han bar kham me hi chuan thlaral lam chhuwa hun ngakin thimjinga mani ven hun huna an tompil zui ngal veka reilova triau tuipui sutha te chuan chimbuk thijun thom te thomak pui le rammi te thom ni om tak tak pen ri thlap thlap thin thom te aron om tangeya heng thom te hi tlang le ruam tinango pui thing le mau te chedul dul khopana a sar thlit le kol thum vung thin chuan a choi rap om zul leya heti la hian pasal tha chaw no ka poin apu te ho chuan an hnung lama apu ngein a hril ang ngei khan an ron le hul thlatong tila a hrekhiawa chu mai ba ka tun hun hi poi ani na hun top na tur ngei kumkhua poi ram le anjinga a om top hlen na tur ani to tila angai tu ro renga ma se heti angai tu na akom wang lai hian atum lo zetarangin thil duam lem lo zetin aron bo buai ta thuta heta ama tha tuma che ron tho la hi a u te pathum ngei kha anni tatlat maile thimjing phui mup kara che ka chu ho suang che tia a ural phunga phun sup thom atum na hnuai maya a riat rual chuan abing veilam ron thoi thler kok khopa chakin thalfang aron thloka he thalfang hi asir chu lam hreta tanga thalfang dang ron lut le zok chuan niam zoka aron zui nga zata chu vele keima changnoka kaninga ye nangni unaw laka hian kalu hi ka thlau don love tia phun sap pain changnoka chu atom na hnuai kham angrenga chuan azuang liam ta thuak maya he kham ko mau tlon chen vela sang hnuai lama hian ram sui le thing troi na buk ain phiar khatlat ti hi changnoka hian a hrelok veka hei wang hian a u te hian an ron hol ping viau ti hi a hriat to wangin he lamba khi zuan chu theina kong a omin a hrelowa kham noya thing buk zar azuk del tli ri khlak rum lai hian he lama azuang liame ti thom te nawa ila aya ka hriam hi ilaka ka han tho don emmon chule tia poi tonga in sho sa thom le rak thom tela a hrezui zat maya hetia odang dang thom a hriat ta ka hi chuan an vai main ama hi tha tumin an lo chang vek to tila changno ka hian a hre chiang ta hlea khamla hi chunglama tangin an ron chhup bi na sa ti hi a hrekhiau maya ma se chet ala tho du ho lova atla khlak na lama hian anak vel le aban te chu a so hliam no lawangin noi lama kam noi ngopui noi thim thlaruya hian atol lu taria heti lai hian poi ho te hian kham hi hel na turla an ron zong ti hairu lovin anin aule tur thina heti lai hian apu te hola an la ron chelo ti hi changno ka hian a hre chiang viu mai awa lu le na thingbul thim zet noya chuan anak ru au deuh ti to kal trung chu then sak chungin a han nem lui sala khama azun thlak na hian ain so sual ve deuh lo theilo awangin asil deuh hi poi ati ve lea ma seral rama om ti ain ria hei hian anak na deuh trung po hi ngai mo lo tura a fui tlata wangin anak na lai hi nem zi om deuh tumin a han nem non le sal nuwa thanglama awak thlale ta a heti awa thlak lai hian chakmai kham noi sir lama chun thom aron om tazat renga chu vele changno ka thingrim kol lutuk to chuan
ain her zok rualin a thalfang pakhat na chu a han kap wing chuak ta zok maya chu vele poiral tre thomin kham hnuai ngokar chu abo tre ta rong ronga e panhunga ron lut thla vele mek tela an tlan ringal sun hloma ma se poi ho te hian chang no ka hi an thre chiang bok nen an pong poron nu thuri zuam top ngam lo ani bera an farual lek henaw mi parorum lutuk takhian ralu la khai nual to na te hian chi rukna an ma nia asim saklo theilova heti pakhat aka fu nu hian marlam zela kam noi luite luang kera hian atla thlenga helai lu lai hian poi ho te la hian ron dik tak ta nge tilovin an re san mi boka heti an re mi ta ka hi chuan an ron le nor le na tur lam la changno ka tan riat a har ta hle maya tuna atlak lu na luite la hi tlak lam hoin alun deuh fe nuwa jeu lui hi azuk fin na lai chu tu te po hian an riat ani tlat maya hei wang hian an ni poi pasal thanun rong pui ke ruma te ho le a u te hian helam luite mong lam atanga ron hual pol hi an ron in ro tang ti la changno karin dan ania heta chi hian apu kutata adon tir atanga ahman na tur a riat lok khiau to adar tuak te hi ahman na tur nge yatana angai tu lokatan ahmang don ta poi ho te chuan arin angzel nge chuan chet an ron la ti chu an thom re ta du ka hian a hrethiam vek to heta chi hian an ni hian luite mong lam atanga an ron hual mai lo nan hian chet a tho angai don ta a chuta a chak piklaya chuan kunda in han lu cholea helaya hian azuan thlak na kham han hnai theina lai tur bera alu chho nuwa asamim ipchu a han zen ta zau maya akutaron phoi chu le rual chuan lungmum pelpol kutum tiat aya te hretur dum hlar le changral mai hi aron phora chuta achak kham lam omna kha en chole ran pa chuan alungmum pelpol chuan akhel veilam sira adar tu khai chu atum pona tak a han churi tabal maya chutia rivung hlar ko pachianga achudrik nu chuan a omna chu chaklam hreta a han son zui zawa heti pen somni vela hla ain son chole nu hian atum ni nan adar tuak chu a han churi vu le ta hlar maya chu vele abei sei ang chein adar tuak tumri awang hian poirul te chu tlak lam hreta tangin helama adar tuak atumri e tia berek nuai chungin anron tlan le tangeya heti anron tlan le thoma hian arin ang chi khan atlak thlak na luite monga hian lo le chan tumin an lo chuk thlalom ti hi a hrefi ta chi renga ma se chaklama nge aduna mun lama tiang hian adar tuak hi manro thalutuk taka amang tarenga heti a omna lai nia anron rin tur atan adar tuak atumna lai hi anron chui chho tarenga ma se a omna lai anron nei tika ani point niam zeta kun chungin athalngul alo koi bial pop to lai hian thom anron dim zui ta hlea heti lai hian an mani hi la muchi alo ma se atan hian anron kalna zone hi hai chi rual ani to lo apu te havin la ron le hual lo ma se changno ka chu ala jam du chuang reng lo adar tu green athlem kalna lama poi ho te chu nai taka alo chang mut maya abei sei angzelin tuna hian anin kara moutluk ni vel om ba ka thui a om to in a hrelo renga chuta athlang tlak lampen somli om vela hnaya chuan thingtang ro ra tiek thom a hretangeya chu vele pasal trafing chung chuang le om kho changno ka thalfang chu iriziau thot khopa chakin athlok thlata a e athalfang khatna hi thalfang dangin tumthum lai azui thlale zota heta meu hi jong poiral matong te chu liam tuar room thom le in poliam an tum boi thom lirin an berek tanuai noi maya changno ka lain azona chuan thalfang an ron thla don ti hrin chak emin chaklama kham hnai zong khan han tlan le zui zata heta kham hnuai mual duru chho rui atlan lai hian ama maya korduk lo om amu roi chu thlaral lam eng thla ron lu drui noya apan zui chata reilo tia chu kor khokrok zet chu a hnai ta leya chu vele asamim chu azen le chatnuwa adar tuak te chu rivung val khoparingin a han chu le ta ani poi kholin berle an khopui ti hiala soini to riangkai khopasal tha te chu an tangru hru hloma ka chen an lo ve ruk to changno ka an ve dana hian an tan van duina la athleng dona hriatna an nei riau to an lalfa pa te pathum la in an khopasal tha te chu an lanor lui nguta
chalno kan alo mu ruk angai khan lalfa pa upaber cheu phunga hian kam hnuaia anna va hriam man thin azuk charta khan annaw pakhat thi na chan kha atilang reng ti hi pasal tha te hi alo hrilok vek to renga anni ho lain kan chu ti ta ka chuan ipa thu kan zomna ni pa fomin he naw lu sei thi sen kai hi kan da bo theina hun rem chang ani ta e akhosak dan hi thli thlai ilangin atom huna kan that mak anga ani maye tia an lo re lok nuwa tuna ting hian atom nalama u te pathum le pasal tha te hian an ron ve tange reng kha ania ma se hriam ron thlak na saber tu an lal fa panau pangber chek kuala khan aron kap fu talo lava chumai ba ka anuwa thal ron thla ve le tu chewma ngala in a u ang tho chuan a hla ta kha ania kati lai khan pasal tha dang te la in atlan lu na lam oma an ron ve chata ma se an jinga po anau pangber ome tia an soiruk chalno ka hian wesen taka alo be let ba ka nal zet main adar tu ka ro thatak mang hian bum na nal fe fe aron mangta a heta me hi zong tuna an han le na po hian phim khur turin anin changun ta leya an jinga mi pathum chu thim jinga aron ka fu tak boxi awangin chalno ka laka hian heti khopa pasal tha in koi rip hi an ti tariau hian alang tamaya luseira la an ron hnai ngei ti hi an hai to lova hei wang hian an ma ni le ma ni hi chalno ka tha tum hian kan che ma ma e tin anin hau ti ti ani to maya tuna an chan na la ya la chalno ka hi mu tur a om lo reng reng ani bera a thom la hriat tur om an hekin nung cha ram thom le lui luang riker kerba khi an benga thom dang lut reng reng a om hau lo pasal tha ai bu na chuan a thian ko bik troka chu a han kheu zawa chuta trokaron tol thuai chu an pi lungpui phen lama a huilu ta a ai bu na chuan troka chu fim se ta meng chungin thlaeng thlara chuan a han mela hei hi kan lan le afa te hian an la rel tur ni in ka hre reng ani hei kan khosoi khom kho pasal tha te la in kan lal hi an bethiam hleya anni la mi hring nun tlada pui pui hlir anni awangin laldu zong hi zong anzom lo phal nek nang mo kan na wa hi amal te nen heti aming that chu du na ril ru an puta ze la hian lalfa pa te hi ka dem hleya heti hun har sa tak tok lo tura an chi te nen lama tir thei reng si tha kan tum zui tamai hi zong tha ka ti zong ani love ke zong apa chal le kha pasal thaming tha le za phu ania apu te hola pasal tha za kai anni na hian kan nawal ka hriam lek lo tur hian min tur tlat ani ati ta sap maya choka poina thian pa ai bu na sei chu adik ati thu te ati rata anni ho thu rel hi abuk liam pui mai thu le chalno ka an na konga po hian an nung lam zela akal tlat thu te chu zeplem lovin asoi ve ta veka anni pani hi zongin chalno ka hi fa ang main an ennani khola kha chen ani to tlat renga hei takhi hlon pari point anni arin phana ani awangin lon pari le chal hle te thlarau hi ai buana le trokate hi chuan phatsan andu ho lo ani ai buana chuan trokachu fi tok takin aron mel le rana hei hi kan ti thei ba ka thil thleng ani kan lal thu hi zom lo thei lovin kan oma aminga pasal tha ni ve ta fam tan jong mani lalte phatsana che thla thul mai la thina ani si an ti vele sapa ati an thian duna anin biakla hian chaklama keidumate lingale mi dangtela anin ro sale that trina anni hian an mi hring ve lai chalno ka hi tha thuaya an ral beilai lu sei hote chu zui an du thu an sei hlama heti an la tran mar hle awang hian ai bona le trokate tan in thup angai na sata hlea anni la hian anni pasal tha dai do ve te hi an ram chin tha chiang zual tu anni na la an hriat ve tho awangin an ron chen mai lo theilova heng awang te hian rei tak in belovin ai bona chu han chuak vuta ai bona hian pasal tha dang te hi chalno ka an na konga an hual na chin tur a soi pui le ta ani pasal tha niar lu ma chuan thinrim mengsen room chungin ai bona te ho chu aron mel zuka chuta an chakham hnuai chhotim ruya chalno kan adar tuak aron tumri le ta hlar thom chu angai thale ta vunga chalno ka dar tuak ri are vele chuan khamo he naw hian a omna lama nge
keini min chawin min kaunan adar tuak atum ngam ngat maya aponga taka ve mai ngam ero ani bik lo awangin I hual teang ukhai kan lal fa pate pathum lain anna wahi anok sakzi an ria tuna kan che dan la kan lal du dan ani hi tu te tan ma hairual ani lo hi mo hanti le supa heti anin angai dana soilai hian keidu male midang tela in chawno ka che dan ro rum zet le huai sen thlak zet te chu an ngai tu na sa leya chawno ka hian om na lai an hria theina na adar tuak atum vu ta hlar thin hi khoilam pasal tha te main an chin ngai lo ani awangin adang lam na po hi an hu chiang to viu mai ama angota an pong ngam to bik lo awangin dar tuak tum le hlar thin thom chu an ngai thlangoi thupa tuna hian an zinga pathum lai chu an thi ti to ba ka pakhat chu a hliam na takawang chuan atal mel or rengmaya heng hliam te hi an nau te chuan an buk lama achak thei ang berin an zon liama anni an liam nuwa anin hor khom le la hi an boruak anuam talo hleya an zinga naw deuh te phei chuan an ral tak chalhno ka hi phung ti takin an ti ru riau to maya pasal thadang te chin ngai lo hlirin ani chalhno kala in riam aman ba ka adar tuwa ka tumte fo mai hi ama tirap tu hi ani to tlata heti lai hian an lal fa pate pathum eroin anna wahi tha nge ngei an du thu an ron sei le thina an unaw zinga upaber cheu phunga phei chuan ani hi alu kan hon lo zongin kapalaka pasal tha kan ni na hi nem nge ani don love kapa nge chuan kan nawalu hi luseimi te lu ang maya lak nge tur ani thu min cha ani hi kan da bautika kan unaw thum hing po hi choisan ani chau don ani ati to maya heti ani aphun le sup thin la hian an ko pasal tha te jinga ai buana le trokati lo midang te hi an por thar le ta leya hei wang hian tuna an omna atang hian chakham nuai muala cha no ka dar tuak tumrik na hi ve chho turin anin sang phek le ta ani riang kai ko pasal tharwal te chuan kham nuai indo tan na mual te kai chu an han thlenga elayan thlen lai hian atum nga nan cha no ka dar tuak tumri chu an chakral ngopui kara chuan an hrele ta a chu vele thinrim in pedru central to chungin an lal fa pate pathum chu an pheliam ngal vuta an ni hian an pasal tha te thu po hi an ngai chang zui to lo leya heti an pheliam vut hi midang te lain an zui chho thuaya heti an hanlu atanga thui vak lawa hian tlak lam le chu lama in sem dar teng ukhai elai kham hnoi mual te hi kan pel thlak to ram kha ania kan heti ta ka chuan khan omna lai zona khuap chho zonga kan kal hi angai ni ani hi kan hual fu vai zongin ache zui lo hle tura kangaya atom na lai khi kan tlak chil tika dim lo bak sakin kan bo chil turani tin vom khu pachuan angai dan aron sei vele ta a heti an ho tu te ber an tran kho lun si awang hian an naw te zinga la nun rong pui an tama wangin anin hot tang zul le ta leya an vai hian mi zan hi don an ni boxi awangin an mi lu sei rol thar hi an tha theilo hi an ring ta lo hleya tun ma zonga changno ka du sakna chang thin riang kai khomi te zinga la athil ti that te kha alang to lova ai buana le tokai eroin an na wahi an tran ru tlata wangin an zinga riam lek tura tran lak hi an du lo hleya he mai ba ka chalno ka hi mu po ni se an ni thian dun hi chuan a omna lai soi hi an tum lo hle ani keidumale pasal thadang te zinga chalno ka thattu ni ngei tuma ngai tu na siam an kat nok towa an lal fa pate pathum lain an paina cha angin an nawalu hi riang kaya an nam kho pui nge ya hian khai hon nge an tum ru hleya tuna hian an nam pui poi pasal tharwal dang te la in chalno ka chidik khretu an ni ru khlama wangin ani hi nok an ti hle ti hi an hrekhiu veka chalno ka nu lon pari pasal mang lu rangei po in akhuwa tir tur le chuta chuan alo tha mai tur thu apu zon lal che phung hne na hian alo soi fo to thina ma se ama de ya angai tu lok to angin lal che phung hian lu sei ho do na konga ral ma to nga da adu tlata he angai tu na fing zeta wang hian tu na chau hian he naw hi lu sei ho te atha nual nuwa tiang hian tha tum ta chawa lal che phung hian atum na phena khan tum pakhat alo nei ru fo mai boka chu achi te ngei atha to chuan changno ka hian
achi te huat la a hlo zui anga annin an tha lo poin nam tin zinga anong zui nge yang ti hi alo ngai tu lok dai to alo nia ma se chano ka hi a riat lova bum na awanga poi khoi pal mai ani ti hi apu te nge hian an ria e wang hian cheu phunga thangkam wal ni na hi chu atlol ta ti ila asul tampui om love kam noi thim chho mup kara mi rang kol to zet chano ka jong tu poi rol te chu an wak phim khur to leya chano ka khan tu na an thlen chin chak de wa hian dar tuak aron tum le nuwa are hlen mak tuwa heti la hian kham hian chaklama atlan mai tur hi akhuap ti hi an ria kham hi kai mai tur chuan hel deuh hlekla angai ti hi an ria he wang hian hun sen ral zel jong kan mi kan hla na ai ani done ti in keidumale pasal thadang te hian an naw te hi an tur ngal kha ani renga ma se an thlen china thom ngai changa an ding le zo tia chuan an chaklam reta chuan thalfang pakhat hi chaklutuk takin thim zinga aron thlok ri le zoka he thalfang hian an zinga pakhat chu a or chu aron thil ta thai maya he pa hi oloi zuai raya atluk nuwa midang te chuan thalron kalna lam nia an riat nge chu an han bo chho haka ma se helaya hian korduk chunga chano ka hi alo tom ti ria reng hi tu ma an om tlat lo